Bânnè jân Rasulullah ta' ro'om, bânnè Rasulullah ta' tèra'. Ro'om Rasulullah, tèra' Rasulullah. Coma ta' sadhâjâ orèng panèka nemmo dâ' tèra'na Rasulullah, nemmo dâ' bâuna Rasulullah. Jhâu-jhâu, mènnya' sè ro'om-ro'om kadhi ponapa, bâgi ka orèng sè kalesma. Abâu apa? Oh, ghu ngèdhing bâu apa, yâ? Cè' kèng èlongnga sè kalesma, tarètan. Èngghi napa bhunten? Bânnè kèng mènnya' sè ta' abâu, èlongnga sè kalesma sè bâdâ panyakèt. Makè kènè' amolot, amolot. Èngghi jhâ' pakèn lebur ka molot malolo, pas ta' amolot sakalè pakèn konjhângan tok. Bâdâ dengan pakèn konjhângan, abâ' ta' ghellem amolot. Coma bâdâ orèng amèmpè. Amèmpè, jhâ'. Mèmpè kiamat. Oh, kiamat, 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 kiamat. Maso' ka sowarghâ, bâdâ roma duwâ' pernah. Nèka orèng sè, dhâddhi orèng panèka maso' ka roma. Ding sèra panèka ding sampèyan. Bâdâ roma sèttong kè pernah. Maso' ka sèttong atè bâgi. Ampon sampèyan jhâ' maso' kissa. Mè' arapa mè' ta' maso'? Kissa ding orèng sè amolot. Sampèyan cè' kèng konjhângan molodhân tok sampèyan. Dhâddhi ta' patè pernah romana. Lagi sè ding orèng sè amolot kissa. Iku sami pèjâ apa? Hah? Dhâddhi kèng konjhângan malolo. Ah, abâ' ta' ghellem amolot. Ah, nèka bâdâ roma duwâ'. Ah, duwâ', sèttong pernah, sèttong pernah polè. Nèka maso' ka sèttong. Iki maso' iki, maso' ka, nèka maso' ka sowarghâ. È dâlem mèmpèna. Kèng romana ta' patè pernah. Entara ka sèttong atè bâgi. Ajhâ' nèka. Bânnè ding sampèyan nèka. Ding sèra nèka. Ding orèng sè amolot. Sampèyan cè' kèng konjhângan kamolodhân tok. Kata amolot. Nèka. Ya, èngghi jhâ' kèng konjhângan malolo sambi amolot. Ya, kèng konjhângan tok. Ta' bâdâna berkat, pakè nyarè berkat tok. Èngghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وشفيع المذنبين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Ashabal fadilah, para ulama, para masyayikh. Sadhâjâ sè hadir è ka'dinto majelis, otamaèpon Mudirul Ma'had Pondok Pesantren Miftahul Huda Saidi, sareng sè molja Kiai Masmudi Suyuti sakeluarga, sareng sadhâjâ para ulama, para masyayikh sè laèn, para ustad sè alèngghi è dâlem ka'dinto majelis. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ghi' tapangghi dâlem ka'dinto majelis dâlem rangka memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moghâ mandhâr sadhâjâ sè hadir, kong-langkong sahibul hajah, pangasuh sakeluarga, kèngèng syafa'atèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâddhi orèng bhâjhrâ salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Sarengngan, moghâ mandhâr kalabân barokahna Maulid, Sadhâjâ sè molja pangasuh Lembaga Pendidikan Pondok Pesantren Miftahul Huda, Kiai Mas'udi Suyuti, sè samangkèn èuji sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Songkan moghâ mandhâr sareng Allah kèngèng kasèhadhân, ceppet èpabârâs sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpalanjhâng omor è dhâlem ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' bisa'a arabâdhin dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy nojjhu dâ' jhâlân sè saèan. Amin, Allahumma amin. Moghâ mandhâr kalabân barokana maulid sadhâjâ èparèng tekka hajhât, sè songkan mandhâr èparèngana saè. Amin, Allahumma amin. È maulid apa è maos, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Wa maridin anta aiduhu qad atahu Allahu bil faraji." Kèng ta' onèng laguna, kaulâ ta' onèng. Ghânteng laguna sè biyasa ahli asyraqal. "Kullu baitin anta sakinuhu wa marid, kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Sabbhân-sabbhân dhâlem ajunan Rasulullah, nèka dhâbuna orèng sè cinta ka Rasulullah, mahabbah ka Rasulullah. Sabbhân-sabbhân tempat, sabbhân-sabbhân dhâlem ajunan sè nempatè tempat kènto, ya Rasulullah, laisa muhtajan ila suruji, ta' hajhât ka lampu, Rasulullah. Karna ampon lampuna ajunan, ennora ajunan ngalebbi dhâri lampu-lampu sadhâjâna. "Wa maridin anta aiduhu," orèng songkan sè ajunan nyandhâ' Rasulullah. Mandhâr bi' Allah Kè Mas'udi dhuli saè. "Wa maridin anta aiduhu," orèng songkan ajunan sè nyandhâ' Rasulullah, "qad atahu Allahu bil faraji," bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpabârâsa panyakètta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka maulid. "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Maka Rasulullah panèka dhâbuwâghi neng Maulidul Barzanji, "Anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun." Ajunan Rasulullah mènangka bulân purnama. Ajunan Rasulullah nurun fauqa nur, nur è attas nur. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masuk ke dalam sèttong tempat, laisa muhtajan ila suruji, ta' hajhât ka lampu polè. Karena lampu Rasulullah, lampu sè èbhâkta Rasulullah, nur sè èbhâkta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka malebbi dhâri tèra-tèrang sadhâjâ. Tapè tantona nur kènto, tarètan. Bânnè nur padâ bân lampu-lampu biyasa kènto. Berarti mon nur padâ bân lampu biyasa, Rasulullah bâdâ setrum. Bhunten. Nurun fauqa nur. Sè nèngalè dâ' nur Rasulullah panèka orèng sè semma' ka Rasulullah. Mon bâ'-abâ'ân cè' rèpot sè nèngalè ka nur Rasulullah. Padâ bân mènnya' mèsik. Mènnya' mèsik, mènnya' ro'om, tarètan. Tapè ta' sadhâjâ orèng panèka nemmo ka bâuna mèsik. Bisa ngèdhing ka bâuna mèsik. Èngghi napa bhunten? Ro'om, ro'om. Bânnè jhân Rasulullah ta' ro'om, bânnè Rasulullah ta' tèra'. Ro'om Rasulullah, tèra' Rasulullah, coma ta' sadhâjâ orèng panèka nemmo dâ' tèrang Rasulullah, nemmo dâ' bâuna Rasulullah. Jhâu-jhâu, mènnya' sè ro'om-ro'om kadhi ponapa, bâgi ka orèng sè kalisma. Abâu apa? Oh, ghu ngèdhing bâu apa èko? Cè' kèng èlong sè kalisma, tarètan. Èngghi napa bhunten? Bânnè kèng mènnya' sè ta' abâu, èlongnga sè kalisma sè bâdâ panyakèt. Paham panjhennengngan, èngghi? Èlongnga sè samangkèn terganggu. Coba èkaandi' orèng sè bârâs, ro'om luar biasa. Begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nurun fauqa nur, ro'om Rasulullah, Nur Rasulullah panèka bercahaya èkaandi' orèng sè lebur, sè senneng, sè semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anta nurun fauqa nur. Mon kadhâng bâ'-abâ' sè jauh dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè pot-copot dhusa, ta' ngataowè ka nur Rasulullah, ta' ngèdhing ka ro'om mènnya'. Maka dhâbuwâghi neng Barzanji, "Anta badrun, anta nurun fauqa nur." Hadir Rasulullah. Tiap-tiap bâdâ molodhân hadir Rasul. Hadir Rasul. Èkaènto hadir. Arè aghi maulid hadir. Hadir, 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 hadir. Mon sapanèka bânnya' Rasulullah. Bhunten, teptep. Coma nur Rasulullah nurun fauqa nur. Ketika panjhennengngan samangkèn bâdâ mata arè è attas. Èngghi napa bhunten? Arè. Otabâ bulân è attas. Pas mokka' panjhennengngan mokka' ghentèng è attas, ngataowè ka bulân napa bhunten? Ngataowè ka bulân. Nèka sè èlantakan. Èlèn bulân padâ, è bâto rasang padâ, padâ, padâ sadhâjâ. Karena nurun fauqa nur. Mon ta' ngataowè bintang, ta' ngataowè bulân, ta' ngataowè matahari, berarti kèng ta' èbukka' bi' panjhennengngan. Paham, tarètan, ngghi? Dhâddhi nurun fauqa nur. Dhâddhi jhâ' ghetton panjhennengngan, Rasulullah hadir, samangkèn hadir. Hadir, hadir è molodhân, hadir è molodhân, hadir è molodhân. Karena kenapa? Nur Rasulullah fauqa nur. Ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan mokka' matahari otabâ bulân, èbukka' ghentèng bhâdhân kaulâ, sonarra matahari ka dâlem. Sapanèka jhughân sè è bâligâ, sonarra matahari ka dâlem. Sapanèka jhughân sè è tèmor, sonarra arè ka dâlem. Padahal arèna neng sèttong. Èngghi napa bhunten? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu dhân kaulâ amolod, bâdâ nur Rasulullah. Begitu bân panjhennengngan amolod, bâdâ nur Rasulullah. Èrabin bi' Rasulullah. Padahal Rasulullah sèttong. Bânnè Rasulullah pahana bâdâ bârâmma bhunten. Karena nurun fauqa nur. Ka'dinto tarètan. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Buktèna manabi sè semma' ka Rasulullah, orèng sè semma' ka Rasulullah, semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèngalè ka nur secara langsung, tarètan. Ketika Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, ca'èpon carèta, i'-jhâi' tarètan, i'-jhâi' raosèpon Rasulullah. Nga-tengnga malem, lambâ' tadâ' lampu panèka, tadâ' lampu. Lampu matè. Èsarè. Ketika itu masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu masuk Rasulullah, dari wajahnya Rasulullah keluar nur sè luar biasa. È roma panèka peddhâng sadhâjâ, tarètan. Nèka mon manabi Allah ètampa'aghi ampon nur Rasulullah. Sadhâjâ roma panèka peddhâng kabbhi. Sampè' jhârum sekecil apapun nè'-kènè' è bâkto petteng sè cè' pettengnga kènto, èpangghi sareng Siti Aisyah. Maka atowat è bâkto panèka Siti Aisyah, "Ma adwa'a wajhaka ya Rasulullah." Kasambung sèttong-sèttong. Sè matèra' dâ' wajana ajunan Rasulullah, mè' cè' tèra' kadhi kènto Rasulullah wajana ajunan Rasulullah. Sampè' Rasulullah atowat. Rasulullah luar biasa wajana ajunan tèra'. Jhârum sakènè' bisa èpondhut, tarètan. Nga-tengnga malem. Dâri tèra'na wajana Rasulullah. Pas adhâbu Rasulullah, "Ya Aisyah, wailul liman lam yarani." Calaka' èkaandi' orèng sè ta' ngataowè ka tang mowa, Aisyah. Bâ' bilâ è akhèrat. Ta' ngataowè ka tang mowa, calaka' orèng jârèya. Mator Siti Aisyah, "Wa man lam yaraka ya Rasulullah?" Pasèra Rasulullah sè ta' nèngalè ka mowana ajunan Rasulullah? Qala, adhâbu Rasulullah, "Al-bakhil," orèng sè cerrè'. Mator Rasulullah, "Wa manil bakhil ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè cerrè' kènto Rasulullah? "Alladzi idza dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Orèng ketika engko' èsebbhut, èseddhi'â orèng jârèya, orèng jârèya ta' kenceng maos shalawat ka sèngko', arèya cerrè', bâ' bilâ ta' ngataowè tang mowa neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka tarètan. Manabi ampon wajana Rasulullah, èbuwâng hijab sareng Allah, èbuwâng lèng-alèng sareng Allah, paddhâng sadhâjâ ka Siti Aisyah. Karena Siti Aisyah orèng sè semma' ka Allah, sè semma' ka Rasulullah. Maka lerres dhâbunèpon syair sè èbâca, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Sabbhân-sabbhân tempat, sabbhân-sabbhân roma, roma ajunan Rasulullah sè nampatin, laisa muhtajan ila suruji, ta' hajat ka lampu polè. "Wa maridin anta aiduhu qad atahullahu bil faraji." Orèng sè songkan, Ajunan sè nyandhâ' Rasulullah, insyaallah. Kor lakar kèng ghi' ta' dâpa' ka omor bi' Allah bânnè ajhâl, insyaallah èpabârâs sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ya, nèka ènto. Ponapa polè rabu samangkèn? Rasulullah rabu dâ' tempat ka'ènto. Nyandhâ' rabu kadhâddhiyân kaulâ bân panjhennengngan. Sadhâjâ mandhâr kèngèng syafaatèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amoljâ'aghi, ka'ènto maulid. Maka maulid dhâbuèpon ulama adhâbuwâghi, "Ta'birun 'anil farah was surur bi wiladatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Ta'birun, aghâmbhârraghi molod ka'ènto kalabân kabhunga'an dhân kaulâ bân panjhennengngan, kakombhira'an dhân kaulâ bân panjhennengngan karna Rasulullah èlahèrraghi. Èlahèrraghi neng bulân Molod. Èstona, amolod ka'ènto mosolawat. Bilâ saos, bisa kok solawat. Bulân Muharram, bulân Sora. Bilâ saos bisa amolod dhân kaulâ. Coma rassana sè palèng essa neng bulân Molod. Apa namanya sakènto? Karena neng bulân Molod lakar èlahèrraghi Rasulullah. Bâdâ carètana, bânnè pas kèng coma ta' essa. Bâdâ secara hukum, secara dalil bâdâ carètana. Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng Asyura, mator, atanya ka orèng Yahudi, "Apa napa orèng Yahudi neng Asyura panèka, neng tangghâl 10 bulân Muharram, mè' apasa?" Karena bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Musa èpasalamet dâri takèrem. Maka neng bulân Sora apasa. Orèng Yahudi apasa. Maka peraturan bagus-bagus èterrossaghi bi' orèng Islam. Bisa makè apasa sebelum tangghâl 10. Bisa ta' bisa? Bisa. Samarèna tangghâl 10, anapa mè' pas apasa tangghâl 10? Karena è bâkto panèka Nabi Musa sè èpasalamet bi' Allah. Padâ makè dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa makè amolod neng bulân Muharram, bulân Safar. Kèng coma mon bulân Molod teppa' bulân lahèrra Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makè Imam Suyuti istinbat, makè dâri panèka lebbi bagus Molod panèka èrassa'aghi neng bulân Molod. Kèng dhâng-kadhâng mon bulân Molod kabbhi mampu tanem bâkto. Pangolè bulân Rasol, koca' sorlot bi' orèng lao'. Wah, bulân Rasol, sorlot. Bulân Rasol kita ghi' amolod. Iyâ, ta' ponapa jhâ' ngormat Rasulullah. Coma yang lebih bagus ta' ponapa panjhennengngan èteppa'aghi. Maka dhâng-kadhâng è dâlem tradisina sèttong dhisa, bulân 12-an, tangghâl 12. Bâdâ dalilla. Tangghâl 12, aramè tangghâl 12, karena teppa' lahèrra Rasulullah. Ini mesti bulân laèn, mon bulân 12 kabbhi, tangghâl 12 kabbhi, tangghâl 1 parai, tangghâl 2, tangghâl 3, tangghâl 4, 11, tangghâl 13 parai polè. Pata-pata nyaman ki. Paneng nang ngetto tèngghi. Èngghi, mon anu, mon kalang bhunten. Wah, benar terros. Nèka ngormat Rasulullah. Dhâddhi ngormat Rasulullah panèka ta'birun 'anil farah was surur bi wiladatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ Qur'an ponapa bhunten? Bâdâ tarètan. È Qur'an ponapa? Èsoro bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul bi fadlillah wa rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Kalabân paparèngnga Allah bân rahmatta Allah, bhunga'a dhibi' kabbhi. Ulama adhâbuwâghi, mufassir adhâbuwâghi, kèmma fadlullah bân rahmatta Allah panèka sè lebbi agung dâri lahèrrèpon Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèngaghi ka orèng Islam sè lebbi molja dâri lahèrra Rasulullah. Tanpa Rasulullah dân kaulâ bân panjhennengngan ta' onèng pa-ponapa, tarètan. Ta' onèng sè èkèma ghuru, ta' onèng kèma sè sesepuan, ta' onèng dân kaulâ bân panjhennengngan kèma bapa', ta' onèng ibu, kadhi ponapa carana ngormat bapa', ngormat ibu, kadhi ponapa carana ta' nyakè'è ka orèng seppo, ta' onèng jhâ' sakèng tadâ' Rasulullah. Dhâddhi berarti lahèrra Rasulullah panèka mènangka paparèng dâri Allah bân rahmat Allah sè palèng agung è attas dhunnya. Maka bânnè kèsoro bhunga bi' Allah. Qul "Bifadlillah wa rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Berarti molod panèka bâdâ katerranganna neng Al-Qur'an. Èsoro ngabhunga kalabân paparèng Allah bân rahmat Allah. Tadâ' rahmat Allah sè lebbi bhâghus dâri Rasulullah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Itu ta'birun anil farah was surur bi wiladatil Mustafa. Essèna kadhi ponapa? Essèna dhân kaulâ bân panjhennengngan kènto kalabân molod kènto tadâ' polè illa li mahabbatir Rasul. Cinta ka Rasulullah. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan ngabâssaghi cintana Rasulullah, bân cinta dhân kaulâ bân panjhennengngan ka Rasulullah, bân cintana sahabat-sahabat Rasulullah. Luar biasa. È zamanna Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâdâ orèng aperrang. Perrang. Bapa' aperrang. Bapa' aperrang, bapa', ana' duwâ', tarètan. Ana' duwâ' aperrang kabbhi. Tarètan aperrang lakè', pas bapa' aperrang. Lakèna. Dhâddhi dina'aghi binè kasorang. Dengan parangan Uhud, tebâbâs kabbhi, matè kabbhi. Matè kabbhi. È samponna marè peperangan, rèng binè' panèka sè ètanya'aghi tadâ' polè, sè kadâ'. Atanya Rasulullah. Kadhi ponapa kabâdâ'ân Rasulullah? Alhamdulillah, manabi Rasulullah sehat. Tadâ' pa-ponapa neng parangan Uhud. Coma dhân kaulâ parèng onèng lakèna panjhennengngan matè. Bhunten, tarètan, ta' adhâbu ponapa. Alhamdulillah. Bânnè alhamdulillah kan bhunga. Alhamdulillah polana lakè matè, matè syahid. Alhamdulillah. Terros atanya malè, "Kadhi ponapa kabâdâ'ân Rasulullah?" Bâdâ, bâdâ, bâdâ. "Alhamdulillah, kèng ana' sampèyan matè seppo-seppowan." Alhamdulillah. Dhâddhi kabbhi panèka lakèna, ana' po-seppowan, ana' sè nomer duwâ', pas tarètanna matè kabbhi. Ghi' ta' parcajâ orèng panèka. Atanya, "Kemma Rasulullah, arunihi." Terro onèng dhân kaulâ, kadhi ponapa Rasulullah? Pola kèng kal-takalè dhân kaulâ. Rasulullah panèka sehat, nèka kala orèng Islam, paperrangan. Èpatangkès Rasulullah. Pas nenneng è adâ'na Rasulullah, pas adhâbu orèng binè' panèka, "Ya Rasulullah, dinah kakè pasabbhâr, ya," dhâbuna Rasulullah, "lakèna kakè matè, ana' kakè matè, ana' kakè sè ngodâ'ân matè, tarètanna kakè matè, pasabbhâr kakè, ajâ sowarghâ kabbhi." Adhâbu orèng binè', "Ya Rasulullah, kullu musibatin dunaka jalal, ya Rasulullah. Sabbhân-sabbhân musibah è laènna ajunan, pokok ajunan salamet, Rasulullah, kènè' moghâ abdhina, Rasulullah." Padahal lakè tadâ', tarètan tadâ', ana' tadâ'. Ghi' sakonè' musibah tarètan, pokok ajunan Rasulullah salamet. Nèka sakèng cinta dâ' Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lerres dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum," wis bânnya' tarètan. "Wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu ahabba minallahi wa rasulih fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih." Katakan, Muhammad, mon bapa', ibu, ana', keluarga, dhunnya, kasab, roma bân saèssèna ghi' lebbi èkaleburi ètèmbhâng Allah bân utusan Allah, awas, tunggu azab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna kadhi ponapa? Dhân kaulâ bân panjhennengngan ngalebbi lebur ka Allah wa Rasulullah dâri sadhâjâna tarètan. Jhâ' apa rebbhân bapa' bân ibu, jhâ' apa rebbhân ana', jhâ' apa rebbhân pasèra. Upama ana' ngajhâk ka bârâ', tapè Rasulullah, ca'na Rasulullah ta' èbâghi, kakè kodhu ka tèmor, kalèro kakè. Sèra sè ètora, Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'na bapa' kodhu ka lao', sementara ca'na Rasulullah kakè kodhu ka jâdâ. Tersesat kakè mon ka lao', sèra sè ètora, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakadâ' sadhâjâ. Lah, mon orèng makadâ' laènna Rasulullah, "Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih." Lah, dhân kaulâ bân panjhennengngan kadhâng ghi' cè' èmanna sè amolod, tarètan. Karena dhunnya, èman sè amolod, tarètan. Ghi' kèr-pèkkèran panèka, kèr-pèkkèran panèka, kèr-pèkkèran panèka. Padahal setahun sekali, ya. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan, sekecil apapun, dhân kaulâ bân panjhennengngan tetep ngormat Kanjeng Gusti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngormat Kanjeng Gusti. Karana Kanjeng Ghustè panèka sè bisa arabâ dhân kaulâ bân panjhennengngan, bân Kanjeng Ghustè panèka sè ngangkès dhân kaulâ bân panjhennengngan pagghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, abâli ka ghellâ', sè anyama molod panèka ta'birun anil farah was surur bi wiladatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, ulama adhâbuwâghi, Molod èstona sebelum dhân kaulâ bân panjhennengngan ampon jauh-jauh sebelum nas Qur'an, Allah la amolod, malaèkat Allah amolod. Karena èssèna molod panèka shalawat. Ampon jelas neng Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Buru, "Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah sebelum sama maca shalawat, malaèkat sebelum sama shalawat, buru orèng mukmin èpakon, "Shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Berarti sè amolod kaadâ' pasèra? Allah Subhanahu wa Ta'ala bân malaèkat-malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal orèng tadâ' ka molod, bâdâ orèng tadâ' ka molod. Tapè samangkèn bhunten. Sè tadâ' ka molod nèka la molaè lontor. Sè tadâ' ka molod. Tadâ' ka molod ampon la molaè lontor. Karena ulama-ulama ampon lebih banyak condong ka molod sakèng. Jhâ' sè èkatako'è molod nèka, bâdâ molod. Wah, nangghâ orkes lagi. Nèka sè ta' kèngèng, tercengceng molod nangghâ orkes. Nèka, mon molod mon shalawat napa sè? Sè èkatako'è ponapa sè èkatako'è? Jhâ' mon shalawat ka Rasulullah, ngalem ka Rasulullah. Bahkan Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki adhâbu, mon bâdâ orèng atanya, dhâbuna Sayyid Muhammad Alawi, Syekhina Sayyid Muhammad Alawi, mon bâdâ orèng atanya, "Anapa sampèyan mè' amolod?" Disangsikan keimananna. Padâ bân ngoca', "Apa napa sampèyan mè' bhunga atas lahirrèpon Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Mon bâdâ orèng atanya, "Anapa sampèyan mè' amolod?" Sama dengan orèng anèka atanya, "Anapa sampèyan mè' bhunga lahirra Rasulullah?" Kan bisa dhâddhi murtad dhâggi', tarètan. Mè' bhunga, mè' pata' bhunga ka lahirra Rasulullah. Jhâ' abâ' Islam marghâna Rasulullah. Rasulullah ngèbâ rahmatan lil alamin. Bhunga, jhâ' ghân bhunga. Bhunga atas lahirrèpon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka tarètan. Maka, dhân kaulâ bân panjhennengngan kalabân molod, moghâ mandhâr kèngèng syafa'atèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè amolod kèngèng syafa'at Rasulullah. Kèma katerranganna? Ta' langsung pas molod, tarètan. Kita membaca shalawat Rasulullah. Shalawat ka Rasulullah panèka mon orèng maos shalawat Rasulullah èparèngè syafa'at. Nomor dua, cinta ka Rasulullah. Orèng cinta ka Rasulullah bhâkal èsyafa'atin sareng Rasulullah. Nèka sadhâjâ èbungkus neng molod. Maka bâdâ dhâbuwâghi ulama, orèng sè amolod akan mendapat syafa'atèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari kèma sisi, dari sèttong, shalawat nèka mendapat syafa'at, cinta ka Rasulullah mendapat syafa'at dari Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Polè di antarana molod, bânnya' ulama-ulama adhâbuwâghi, manabi kajuwân, manabi ranca', èkiyassaghi ka'issa', ghi' cinta ka Rasulullah, molar nangès karena cinta ka Rasulullah, napa polè dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan. Ketika Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâdâ neng Madinah, Islam ghi' ta' bânnya'. Rasulullah manabi naè' ka mimbar, ghi' tadâ' mimbar khusus. Rasulullah ghi' tadâ' mimbar khusus. Rasulullah biyasana ngastanè papan korma. Papan korma. Nèka sè ampon èastanè. Lamma takatsaral muslimun wa tazayadu, sampon sajân bânnya' orèng Islam, sajân bânnya' orèng Islam, bâdâ nyamana sahabat Rasulullah, Bakum, Bakum nèka khusus melalui Tamim Ad-Dari, kadhi ponapa jhâ' sakèng aghâbây mimbar khusus Rasulullah. Setuju Rasulullah. Karena sajân bânnya' orèng Islam. Dhâddhi, sè biyasa èastanè Rasulullah panèka, è bâkto panèka sabâ', tarètan. Èdina'aghi bâkto panèka. Ketika Rasulullah Jumat, èdina'aghi. Sè biyasa èastanè Rasulullah. Karena ampon la dhâddhi mimbar. Dhu kadhi ponapa, tarètan? Riwayat adhâbuwâghi, sè èdina'aghi Rasulullah, rancang korma panèka sè èdina'aghi Rasulullah, bâkal molar, tarètan, karena èdina'aghi sareng Rasulullah. Bânnè sèra senneng sè sami as-sahabah. Sadhâjâ sahabat padâ mèreng. Nangès sapanèka. Padâ bân na'-kana' kènè' èdina'aghi embu'. Nangès. Dajjatil muslimun, ghiru sadhâjâ orèng Islam, ngèdingngaghi tangèssa pappadhâ korma sè èdina'aghi Rasulullah, sè biyasa èastanè Rasulullah. Akhèrra ta' ambu panèka, tarètan, nangès malolo. Kalowar dâri panèka tangès, padâ bân tangèssa bhâji'. Rasulullah toron dâri mimbar, èsnappelèn sareng Rasulullah. Haddi'i, haddi'i. Mara kakè pèlè duwâ'. Mon bisa kakè bi' sèngko' ètamana satèya, malè amanfaat ka orèng è Madinah, mon kakè ta' ridho bi' sèngko' èpabhâreng apabila neng ghâbây pandemma Siti Fatimah, dâlemma Siti Fatimah, apolong bân sèngko' neng sowarghâ. Napa? Akhtaruka ya Rasulullah. Dân kaulâ mèlè abhâreng ajunan Rasulullah neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molar, tarètan. Ulama adhâbuwâghi, manabi kajuwân, manabi pappana korma èdina'aghi Rasulullah, sakèng cintana Rasulullah nangès, napa polè dân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah èparèngè akal ketika tapèsa bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dân kaulâ bân panjhennengngan ta' senneng ka Rasulullah. Sahabat Tsauban radhiyallahu ta'ala an, manabi pèsa bân Rasulullah samènggu koros, tarètan. Arapa kakè mè' koros, Tsauban? Karena èmot dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakèng cintana ka Rasulullah. Manabi pappa akadhi pappana korma akadhi cintana ka panèka dâ' Rasulullah sampè' ngès-katangès, ponapa polè dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan. Nah, dhâddhi ngèrèng sempataghi dân kaulâ bân panjhennengngan, ta'birun anil farah was surur, molod dâ' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnya' keterangan-keterangan, sè ngajhi neng kitab I'anatut Thalibin kisah, mon molod ka Rasulullah sapanèka, molod ka Rasulullah, hadir ka Rasulullah sapanèka. Nèka sadhâjâ tadâ' polè, namong karena cinta, senneng ka Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terangaghi neng kitab I'anatut Thalibin, manabi ta' kalèro. Ketika Abu Lahab, Abu Lahab orèng kafir. Abu Lahab orèng kafir. Ketika Siti Aminah panèka lahir, atotoran. Budhâng. Budhâng Suwaibah. Atotoran. Abu Lahab, Abu Lahab. Ponakanna panjhennengngan lahir samangkèn. Lahir. Siti Aminah lahir. Padahal ta' onèng jhâ' dhâddhi mosona Abu Lahab. Rasulullah ta' onèng jhâ' sè lahir panèka dhâddhi mosona dhâggi'. Bhunga. Aberri' tao, polana aberri' tao jhâ' lahir, ponakanna lahir, nèka èmardhika'aghi. Panèka ca'èpon amèmpè, bâdâ sala sèttong sahabat amèmpè. Abu Lahab panèka, "Dâ' remma kakè, engko' èsèksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma mon arè Sennèn sèngko' dâri tanang rè nyombher. Kèng engko' èkeccot. Ajhi cellep ka sèngko'. Polana dâ' remma, engko' amardhika'aghi budhâk ketika lahir Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nèka orèng kafir, ternyata. Orèng kafir. Orèng kafir èpadhâmmang sèksana bi' Allah marghâna bhunga bân lahirra Kanjeng Ghustè. Napa polè dân kaulâ bân panjhennengngan? Orèng Islam bhunga atas lahirrèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ngèrèng dân kaulâ. Makè nè-kènè amolot, amolot. Èngghi jhâ' pakè lebur ka molot malolo, pas ta' amolot sakalè pakè konjhângan tok. Wah, dengan pakè konjhângan, abang ta' ghellem amolot. Coma bâdâ orèng amèmpè. Amèmpè, jhâ'. Amèmpè kiamat. Oh, kiamat, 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 kiamat. Maso' ka sowarghâ, bâdâ roma duwâ' pernah. Nèka orèng sè, dhâddhi orèng panèka maso' ka roma. Ding sèra panèka ding sampèyan. Bâdâ roma sèttong kè pernah. Maso' ka sèttong atè bâgi. Ampon sampèyan jhâ' maso' ka sèttong. Mè' arapa mè' ta' maso'? Kissa ding orèng sè amolot, sampèyan jhâ' kèng konjhângan molodhân tok sampèyan. Dhâddhi, ta' patè pernah romana. Hanya sè ding orèng sè amolot, kissa, itu sami pejeh, Pak. Hah? Dhâddhi kèng konjhângan malolo. Abang ta' ghellem amolot. Nèka bâri' roma duwâ', Dua, sèttong porna, sèttong pornaan polè. Nèka maso' ka sèttong. Ghi maso' ghi, maso' ka, nèka kan maso' ka sowarghâ, è dâlem mèmpèna. Kèng romana ta' patè perna. Entar ka sèttong tèbâghi. Ajhâk nèka. Bânnè dhing sampèyan nèka. Dhing sèra nèka? Dhing orèng sè amolod. Sampèyan ghi kèng konjhângan ka molodhân tok. Apa tao molod? Nèka. Ya, èngghi jhâ' kèng konjhângan malolo sambi amolod. Ya, kèng konjhângan tok. Ta' bâdâna berkat, pakè nyarè berkat tok. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi ta'birun 'anil farah was surur bi wiladatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, èssèna molod panèka maddhengngaghi kabhungaan atas lahirèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalabân molod dhân kaulâ bân panjhennengngan. Insyaallah bhâkal kèngèng syafaatèpon Rasulullah. Bânnya' syafaat Rasulullah. Èbitong bi' ulama ngara sampè' 11 syafaat. Syafaat umum, ya. Syafaat umum. Bânnè syafaat khusus. Laèn syafaat umum bân syafaat khusus. Syafaat khusus nèka bâdâ laèn khusus. Seperti orèng pasèra, orèng adzan. Pasèra orèng sè adzan. Pas ajâwâb adzan. Pas maos du'a, "Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah was salatil ati sayyid." Kissa berarti syafaat khusus. Khusus ka orèng sè nyambhidhin orèng adzan. Bânnya' syafaat khusus. Orèng sè matè neng tana haram, tana haram Mekkah, tana haram Madinah, èkèngèng syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ syafaat umum, syafaat umum ngara ta' kèra 11. Syafaat khusus, bânnya' syafaat khusus. Orèng sè ngapallaghi hadis arba'in, 40, kèngèng syafaat khusus. Khusus orèng sè ngapallaghi, sè ta' ngapallaghi, ghi' ta' ollè syafaat khusus. Dhâddhi, bilâ orèng panèka, bilâ bisa ollè syafaat Rasulullah, di pan-bârâmpan jihad. Orèng maos shalawat, pas ghi', nah, ngapallaghi salat arba'in, hadis arba'in, ollè dua syafaat di Rasulullah. Èngghi seperti adzan, adzan ajâwâb, abârâ jâwâb pas maca, "Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah wa salati." Nèka kèngèng syafaatèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Polè seperti aziarah ka Rasulullah, nèka syafaat khusus. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Sè aziarah ka sèngko' ka tang kobhurân, wajib ka orèng jârèya tang syafaat. Nèka syafaat khusus. Bânnya' syafaat khusus Rasulullah. Nabi syafaat umum, 11 syafaat. Terangaghi bi' ulama. Tarètan sadhâjâ sè abdhina molja'aghi, du'aaghi, Kèyaè Mas'udi Sudi sadhâjâ, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèng lanjhâng omor, dhuli parèngè saè bi' Allah, bisa molang panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ mandhâr sadhâjâ pondhuk pesantren Miftahul Huda As-Saidi kènto tep-teppa sampè' ila yaumil qiyamah. Amin. Amin. Sè kita pamator korang langkong pon ta' langkong nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum.